Okay guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam So, okay, gembira bertemu dengan you guys pada video yang pertama pada kali ini. Ini adalah subtopik pada konten bagi Facebook Asas Di mana Facebook Asas ni in general kita akan discuss more berkenaan dengan Facebook personal account, dan yang keduanya adalah Facebook page, dan yang ketiga adalah Facebook group Untuk Facebook version advance barulah kita akan masuk advertising. So right now kita fokus lebih dahulu terhadap Facebook personal account So before kita start malam ni, just nak tunjuk a glimpse ataupun overview sedikit kepada you guys semua. So you guys boleh check out dekat sini. Boleh check out dekat sini So first kali you guys akan nampak kita akan ada satu personal Facebook account So di mana kita akan gunakan untuk daily usage. So ini maksudnya sepatutnya ia tak melibatkan apa-apa bisnes lah. Ini melibatkan kita punya daily life dan sebagainya. So of course bila log in dekat Facebook personal account bila you guys pergi dekat you guys punya profile, akan ada tiga benda yang paling penting sekali. Ada tiga benda So first kali adalah profile picture, yang kedua adalah timeline cover, dan yang ketiga adalah bio. And then later on, selepas you guys dah complete ke semua ketiga-tiga elemen tersebut, so barulah akan ada content So ini also apa yang sebenarnya mungkin friend you guys di luar sana ataupun stranger yang pop out tiba-tiba nampak you guys punya personal account. So inilah antara benda yang paling penting yang mereka akan nampak terlebih dahulu. Of course dekat bahagian profile picture dengan timeline cover, especially if you guys buka dekat phone mana-mana orang lain punya profile pun you guys akan nampak benda ni dulu. So ini adalah benda yang kita, pada pandangan pribadi saya, kita patut leveragekan apa yang Facebook dah berikan So ini adalah antara beberapa tips and guide yang saya akan kongsikan kepada you guys semua macam mana kita nak optimiskan personal Facebook account kita. So of course kalau kita mulakan dengan bahagian profile picture. Okay, sorry not to mention benda yang paling penting sekali adalah kenapa Facebook personal account ni penting So kalau kita nak tengok kepada statistik Malaysia kita tak ambil statistik luar negara Kalau you guys pergi dekat blog Hootsuite ke ataupun We Are The Social ke, We Are Social ke dan sebagainya. So sebenarnya kita dapat lihat trend trend di mana Facebook masih lagi menjadi platform yang sangat-sangat dominan Kalau kita compare secara user database ataupun mungkin dari segi traffic dan sebagainya, kita boleh lihat Facebook masih lagi platform yang sangat-sangat relevan disebabkan oleh user yang solid. Dan sebenarnya Facebook adalah platform yang almost perfect pada pandangan pribadi saya. Ini menjadikan Facebook juga sebenarnya banyak feature-feature yang kita sebenarnya tak leveragekan. So itu kita belum masuk lagi dekat bahagian advertising. So ini adalah baru personal account So that's why sebenarnya Facebook, kalau Facebook page represent kita punya brand, sebenarnya Facebook personal account represent kita sebagai diri kita sendiri Kalau macam contoh kita kat luar sana seorang akan cari, okay, ni bisnes ni siapa punya? Right, so bisnes ni katakanlah bisnes ni CA yang punya. Okay, so CA ni lah personal account yang mewakili bisnes tersebut, figura yang mewakili, ataupun personal branding yang mewakili. Macam mana kita nak gunakan Facebook untuk personal branding? So kita akan tengok macam mana caranya. So yang paling penting sekali, poin yang pertama ialah kita akan lihat kepada media specification So you guys boleh lihat dekat sini. Untuk bahagian Facebook personal Facebook personal media specification adalah seperti berikut. So you guys boleh nampak dekat sini profile picture size dia berapa So you guys mungkin akan wonder kenapa bahagian komputer dengan bahagian smartphone dia punya resolution ni berbeza One thing yang you guys kena faham ialah once Facebook dibuka melalui smartphone tak kisahlah apa-apa Android base ke iOS ke apa. So bila dibuka melalui smartphone kualiti gambar atau resolution gambar tu akan dioptimiskan So that's why sebenarnya dekat komputer ataupun dekat PC base, laptop base and so on, so dia perlu stretch So dia perlukan image yang lebih besar. Saya akan explain later on. So dekat sini juga berkenaan dengan profile picture size, you guys boleh nampak clearly dekat sini. Untuk komputer diperlukan 170 dan 170 pixel, manakala untuk smartphone adalah 128 times darab 128 pixel So ini maksudnya sebenarnya untuk profile picture dia perlukan gambar yang berbentuk square. So you guys akan lihat lagi sebenarnya gambar yang bentuk square tu nanti dia akan cropkan jadi circle. Dan kenapa Facebook bagi bentuk square? So you guys akan tengok lagi. So kita akan buat hands on. And also dekat bahagian timeline cover
Untuk computer size adalah 830/312 pixel, manakala untuk smartphone adalah 640/360 pixel. So kita akan lihat dekat sini. So ini adalah antara elemen yang penting. So you guys boleh lihat dekat sini aspect area adalah yang the whole ni adalah untuk komputer, tapi untuk safe area warna green sahaja. Green space ni dia membuatkan ianya visible on mobile and desktop. So sekarang ni kita masih lagi dekat dalam media specification, cumanya dekat sini kita go through sedikit berkenaan dengan timeline cover. So kita kembali semula kepada bahagian profile picture. So you guys boleh lihat dekat sini, sebenarnya untuk profile picture ada beberapa tips yang boleh dikongsikan, yang boleh kita amalkan sama-sama. First kali adalah, you guys mungkin nampak dekat luar sana ada orang letakkan dekat Facebook profile. So sekarang ni kita tengah discuss dalam prospek business. Macam mana kita nak jadikan Facebook profile itu adalah sebagai salah satu kita punya personal branding. You guys mungkin notice dekat Instagram banyak orang buat macam ni, banyak business owner buat macam ni. Mostly dekat Instagram you guys akan nampak. Sebab apa? Sebab Instagram more tu personal branding. Tapi sebenarnya kita boleh juga buat benda yang sama dekat Facebook profile. So ini adalah antara rules yang kita boleh kongsikan pada malam ni. So antaranya adalah gambar lebih baik adalah gambar seorang diri. Sebenarnya dari segi prospek bisnes kenapa gambar tu sebaiknya gambar bersendirian sebab kita nak fokus tu kepada personal branding, dan nama pun personal branding so kita tak nak ada gambar mungkin bukannya tak boleh, bukannya dia tak macam mana saya kata, dia bukannya tak boleh untuk you guys letakkan gambar dengan parents, gambar dengan family, gambar husband and wife, gambar dengan pets ke kucing apa, itu lagilah sebenarnya tak sangat-sangat tak digalakkan elemen yang tak ada elemen human ataupun tak ada human interest kita panggil especially tak ada gambar muka manusia, itu adalah antara benda yang sebaiknya kita elakkan lah, tolak tepi jauh-jauh. And then also untuk gambar tersebut sebaiknya berseorangan sebab kita nak personal branding. Pada masa yang sama kita tak nak gambar tersebut terlalu formal sebab apa? Sebab kita sekarang ni buat page, personal page kita buat personal account bukan untuk tujuan bisnes, untuk personal branding so kita tak nak orang takut maksudnya kita tak nak orang ada skeptical yang bila you guys masuk bila you guys masuk dalam orang punya, contoh saya bagi you guys satu example you guys masuk orang punya profile picture dan you guys nampak gambar yang terlalu ketat dengan tak kisahlah ada bow tie dan sebagainya semua tapi you guys nampak terlalu formal dengan muka yang tak ada senyuman dan sebagainya, you guys akan rasa macam dia akan ada satu impression, okay dia ni tak friendly. If you guys nampak dia macam tu, dia ni okay ke, contohlah macam tu you guys akan nampak macam tu sebenarnya. So dia tak memberi sentimen yang positif, dia berkaitan dengan poin nombor 4 pada masa sama dia juga tak boleh terlalu informal. Maksud saya dalam keadaan yang you guys tahulah pros yang tak proper. Kalau setakat pakaian yang pada saya semi casual tak ada masalah semi casual tu dia terletak dalam keadaan tengah-tengah between formal dan informal. Dia tak terlalu, dia boleh jadi formal tapi jangan terlalu formal pada masa sama dia mestilah berkualiti dan tak pecah so bila you guys tengok gambar profile picture orang sometimes dia ada habit contoh macam saya sendiri, saya akan klik dekat orang punya profile picture bila saya klik gambar dia, bila dia besar dia akan jadi macam blurry bila dia jadi blur tu dia rasa macam oh my god so macam so dia jadi ada satu vibe yang tak baik so of course yang nombor 5 ni antara yang paling penting sebab ini adalah personal branding, bukan personal page kita belum masuk di personal page. So maaf, kita personal page pula, kita belum masuk lagi dekat bahagian Facebook page. Right now kita dekat personal account di mana sebaiknya langsung tak ada elemen menjual. Contoh you guys buka profile picture orang so you guys masuk dekat orang ni punya profile. Dekat profile picture sebelum you guys zoom lagi, you guys dah nampak macam ada logo insurance. Contoh you guys ambil nama-nama insurance terkemuka, so you guys nampak kat situ dah ada, so you guys dah tahu dah okay dia ni jual insurance ni. So you guys instead of rasa macam ada interest nak tengok so if especially you guys dah ada bad negatif punya pengalaman dengan insurance, lagilah you guys tak nak join so you guys nampak clear sebaliknya macam contoh you guys jumpa juga orang punya profile, so you guys pergi dekat profile, you guys nampak ada logo penapis air, itu sebagai contoh juga. So you guys dah nampak oh my god macam ni. So dia sebenarnya tak memberikan satu element of surprise itu pun satu juga, dia tak memberikan element of surprise untuk bagaimana you guys boleh jump in and masuk juga. And then also gambar tersebut bersaiz square, which is saya dah explain sebentar tadi, kita dah discuss tadi gambar tu adalah
sebaiknya dalam bentuk square. So right now kita jangan masuk dekat timeline cover dulu, kita settlekan bahagian profile picture terlebih dahulu. So guys boleh lihat dekat sini. So ini adalah saya punya account created untuk tujuan ni. So saya gunakan nama saya dan saya just letakkan stroke double. Alright, okay guys, saya akan tunjukkan bagaimana caranya untuk kita tukar Facebook foto ataupun kita upload Facebook foto. So saya percaya ini boleh membantu beginner di luar sana. So okay guys, just head over kepada this section bahagian ni. So klik di sini. So tekan upload foto. So di mobile pun logonya lebih kurang sama. You guys just cari button this one dekat profile picture. So tekan di sini and then klik upload foto and then terus pergi kepada bahagian profile picture. So pilih profile picture yang dalam bentuk square. So untuk tutorial pada kali ni saya gunakan gambar yang sebegini. Gambar saya akan gunakan gambar sebegini. So you guys boleh nampak dekat sini. Nampak kat sini. So okay, right. So ini adalah gambar yang saya pilih untuk tutorial kali ni. So you guys boleh nampak saya masih mengekalkan identity formal tapi dia belum lagi dalam kategori terlalu formal dan pada masa sama saya juga meletakkan identity positif di mana saya letakkan senyuman di situ. So itu memberikan sentimen positif bila mana orang pergi dekat you guys punya profile. So ini adalah satu figura personal branding yang bagus. Maksudnya bukan saya lah, maksudnya bila you guys buat macam ni, so ini dah memberikan impression pada mereka di luar sana yang oh okay, dia ni adalah orang yang bagus ni. So dia akan ada insting yang lebih untuk pergi scroll untuk dia scroll pada bahagian profile you guys. So pergi kat sini. So just straight away tekan save. So straight away tekan save. So right now dia akan save. So nampak so dia sebenarnya terpulang ada yang bagi tahu profile picture belakang ni elok warna hitam, elok warna putih bagi stand out ke apa ke terpulang. So pada pendapat pribadi saya rasa benda tu tak ada isu pun, just as long as gambar tu HD, as long as gambar tu okey, gambar tu menepati kriteria yang telah pun kita bincang sebentar tadi, contoh kriteria macam ni. So pada saya tak ada apa-apa halangan, you guys boleh just straight away masukkan. Okay, right. So right now kita dah ada satu profile picture yang baru. Kita ada satu profile picture yang baru dekat dalam kita punya personal account. Dekat dalam okay guys, right now boleh lihat kat sini, kat screen right now sekarang ada satu profile picture yang telah pun dioptimiskan. You guys nampak clear dah ada dekat sini dalam bentuk circle di sini. So nampak ada sedikit space di atas, nampak clear tangan dan sebagainya. So pada saya ini adalah gambar yang saya rasa sesuai lah untuk karakter saya. Saya rasa gambar sesuai dengan karakter saya. Okay, ada setengah orang pun dia suka macam tu. Dia suka bermain dengan karakter tersendiri. So okay, next kita akan pergi kepada section timeline cover di sini. So you guys boleh lihat di sini. Di sini kita akan lebih sedikit kat benda lain. So kalau tadi dekat bahagian profile picture kita lebihkan kepada gambar yang berseorangan, gambar anda sendiri. So dekat timeline cover you guys boleh letakkan konten yang hidup. You guys boleh letakkan konten yang hidup. Contohnya boleh letakkan gambar diri sendiri, achievement. Contoh you guys letakkan ada setengah orang yang dia sebenarnya minat kereta sebagai contoh. So dia letakkan gambar dia kat tengah-tengah, ada 4 kereta kiri dan kanan, tu contoh. Ada setengah orang yang suka travel, so dia nampak ambil gambar dia daripada belakang, dekat mana, Paris, London, Eiffel dan sebagainya. Ada setengah orang dia suka hiking, gambar dia on top of the mountain, dekat dalam atas bukit mana-mana and then dia facing belakang ke apa, pegang bendera ke, bendera negeri ke, bendera negara so on. So itu adalah ada gambar ramai-ramai pegang kawan-kawan. So sebenarnya untuk timeline cover disebabkan space area yang lebih luas you guys boleh masukkan lebih banyak konten. Cumanya konten tersebut mestilah hidup. Konten tersebut mestilah hidup. Maksud saya hidup ni adalah dia boleh jadi benda yang human berkaitan dengan human ataupun human interest dan sebagainya, ataupun dia perlulah atau sebaiknya berkaitan dengan benda-benda yang boleh memberikan inspiration, motivation dan sebagainya. So you guys boleh tengok dekat point nombor 2 di mana dekat situ ada motivasi, trend, isu semasa dan sebagainya. Contoh kalau saya personally secara peribadi biasanya saya prefer lebih kepada motivation. Saya akan lebih kepada motivasi Sebab apa? Sebab bila orang pergi dekat you guys punya profile, bila ada gambar profile picture macam tu and then motivation punya yang timeline cover, so dia memberi satu persepsi yang sangat-sangat baik, sangat-sangat positif. Oh, maknanya dia akan tahu orang ni bagus. Sebenarnya dia tak kenal orang tu. Orang ni bagus. Berkemungkinan besar dekat wall dia banyak share benda-benda positif.
might share benda-benda sharing. So benda ni dah memberikan orang satu minda bawah sedar yang benda ni sebenarnya profile ni adalah profile yang worth it untuk kita add friend. Ada pun sometimes follow. Okay, so you guys boleh lihat kat sini. Sama juga, tak terlalu formal dan tak terlalu informal. Sebab ini adalah personal branding you guys. Jangan pula you guys ingat konten yang hidup ni you guys boleh letak benda-benda yang luar daripada benda yang konteks yang informal. So seperti biasa, berkualiti dan tak pecah, carry sentimen positif. And then yang paling penting sekali ialah main subject perlulah 50% dan ke atas. Maksud saya kat sini, if you guys check dekat sini, nampak? Memang area, you guys boleh lihat kat sini, area timeline cover adalah this one. Tapi malangnya Facebook letakkan circle ni dekat sini. So maksudnya dekat sini dia kurang tau. Maksudnya dekat sini dia tak ada. Maknanya boleh kata dekat space bawah ni, boleh kata sebenarnya dia makan. Kalau you guys tak percaya cakap saya, you guys tengok sendiri dekat you guys punya setting dekat Facebook, dekat desktop macam ni. And if you guys pergi dekat mobile, dia jadi lagi worse. Dia jadi lagi worse. Dia ada dua type. Ada setengah page yang masih page lah. Ada setengah, kebanyakannya okay. If you guys pergi dekat bahagian mobile, dia akan jadi lagi worse. Sebab apa? Sebab dekat mobile, nanti saya akan sharekan snapshot. Saya akan share screenshot. Mungkin saya akan masukkan dalam video ni as well. Kalau dekat bahagian mobile, gambar profile cover, timeline cover dekat sini, profile picture dia dekat tengah-tengah. Profile picture dia tengah-tengah bulat ni. So you guys boleh nampak. So saya draw pen terus. Okay. So let's say kalau profile, kalau untuk yang bahagian sekejap okay, right. So ini adalah untuk okay, sekejap. So okay, ini adalah timeline cover kalau dekat mobile. So if dekat mobile dia akan jadi lagi worse. Sebab apa? Sebab timeline cover dia warna merah kat sini. Dia punya profile picture dia bulat kat tengah ni tau. Dia punya profile picture dia bulat kat tengah ni. So you guys boleh imagine lagi banyak konten yang dia makan. So dia punya borderline dia somewhere dekat sini. Nampak So you guys punya konten mestilah ada dekat atas ni. Tak adalah wajib. Cumanya sebaik mungkin adalah dia memberikan satu benda yang bagus maksudnya perception yang bagus dekat orang yang masuk you guys punya profile. So boleh lihat kat sini antara sampel yang saya dah pun masukkan sebenarnya, guys boleh tengok kat sini So ini adalah antara sampel yang saya dah pun cuba bereksperimentasi. So you guys boleh tengok dekat sini. Most of picture yang saya buat, sebab dalam package ni kita include sekali pembelajaran Canva. Saya memang leveragekan dekat Canva. Boleh kata 99%, memang 100%. Boleh kata 99% daripada package ni memang content marketing materials memang saya menggunakan Canva. So saya akan guide you guys daripada A to Z dalam tutorial yang akan datang. So ini merupakan original daripada Canva template motivation. So you guys boleh just check dekat Canva, masuk Canva, type motivation, and then you guys boleh adjust everything boleh adjust spacing dan sebagainya. So this one saya dapat idea ni bila saya buka dekat Google kata-kata motivasi Malaysia. Sebab bila you guys type Malaysia, dia akan keluar bahasa-bahasa Indonesia kan. So you guys type kata-kata motivasi Malaysia dan dia keluar majadah-wajadah nombor 3 Alright, so cumanya bukannya kita nak jadi Islamik ke apa. So pada saya adalah benda ni adalah benda yang sangat memberi inspiration. Sebab kita sebagai orang Islam, kita tahu benda ni adalah benda yang yalah, of course Allah dah janji So siapa yang berusaha dia pasti akan berjaya. So you guys nampak ini adalah skill yang normal Tapi bila saya upskill kepada 50% and above, saya perlu naikkan dia ke atas. Bila saya upskill 50% and above, saya perlu naikkan dia di atas. Alright. So bila saya naikkan ke atas baru nanti dia akan visible baru dia akan visible bila saya naikkan 50% ke atas. So right now kita akan cuba dulu So kita akan cuba dulu. Kenapa saya perlu create dekat Canva So mungkin you guys akan tertanya-tanya kenapa saya perlu create dekat Canva. So untuk sampel kali ni saya akan tunjukkan beza dia apabila saya uploadkan dalam bentuk asal dalam bentuk tulisan di tengah-tengah. Okay, right now saya akan save change dulu. Right now, you guys boleh lihat kat sini dekat bahagian desktop, you guys nampak clear ni You guys nampak clear. So, nanti lagi saya akan screenshot dekat bahagian mobile. Saya sekarang tengah screenshot bahagian mobile So, later on, saya akan combine all together kat dalam video ni
Okay guys, right now saya dah pun screenshot di mobile so saya akan sharekan dalam video So maksudnya nanti bila you guys tengok dalam compilation video ni, you guys akan nampak. So ni adalah apabila saya letakkan dalam keadaan original ni adalah dalam keadaan original So right now saya akan ubah kembali mengikut keadaan. Saya akan remove saya akan ubah, ambil yang 50% dah upscale ke atas So you guys akan lihat beza dia Saya akan beza, so saya akan ambil upscale yang scale up ke atas. Alright. Alright. So okay guys, right now kita dah pun tukar kepada 50% and above So kita dah upscale kepada bahagian atas So right now saya sedang pun screenshot dekat phone Okay, so you guys boleh nampak saya dah screenshot dekat phone. So now kita akan tengok macam mana beza dia bila you guys upscale atau bila you guys gunakan original ratio dan bila lepas you guys upscale ke atas So you guys akan nampak bezanya bila dalam keadaan saya dah compilekan video tersebut So itu adalah tips bagaimana caranya untuk kita optimizekan bahagian timeline cover Okay, sebenarnya saya boleh je ambil pada Google, tapi kenapa saya create sendiri So bila you guys create sendiri, you guys dapat apa yang 100% you guys nak So kalau boleh sebenarnya, kalau you guys ada kata-kata sendiri, you guys buat je. Lepas tu kat bawah ni you guys boleh dash nama sendiri nama sendiri, bukan nama company ke nama business ke apa ke, nama sendiri. So ini adalah authenticity authentic orang putih panggil authentic So if you guys ada benda tu lagi meningkatkan you guys punya credibility Percaya cakap saya, ini adalah pun saya cakap saya ini mesti akan meningkatkan you guys punya credibility Okay. So right, so dekat sini juga saya sediakan satu sampel kalau saya ambil daripada Google. Ini contoh saya ambil daripada Google. Okay, malam ni kita sedikit Islamic sikit Alright, so siapa yang tak punya apa-apa tetap memiliki Allah. Siapa yang memiliki Allah maka punya segala-galanya So ini adalah saya ambil yang original daripada Google. Size ni berapa ni? Size-nya 960/672 and then saya resizekan kepada 575/360 So sama juga saya gunakan Canva juga, dalam tu ada button resize. So itu saya akan share dalam package Canva, saya akan share dalam topik Canva macam mana caranya If saya ambil yang ni you guys boleh nampak sendiri hasilnya Saya remove cover foto. Saya ambil yang ini Okay, saya ambil yang dah optimizekan size. Okay, right Okay, saya tolakkan dia ke atas. Contohnya sebab saya tahu nanti kat Google dia akan ambil lagi banyak space Okay, right. Okay, saya save Saya save. So right now saya tengah lihat di mobile Saya sedang lihat di mobile cover foto yang baru So ini adalah cover foto yang baru. Ini adalah sampel. Kenapa So nanti you guys akan tengok sendiri kenapa sebenarnya lebih baik you guys create sendiri dan ambil daripada Google atau whatever. Even though you guys dah fit kepada size you guys akan hadapi masalah yang sama you guys dah tolak profile picture tu ke atas, tulisan dia still ada tulisan dia still blocking dia still blocking profile picture punya blocking. So saya akan masukkan screenshot ni kat dalam video. And also sebenarnya bila buka gambar ni so one thing yang kita tahu, gambar ni adalah gambar Google. Ya, of course, bukan kita je orang semua akan tahu ni adalah gambar Google. So dia bukan tak bagus. Dia sebenarnya adalah ada option yang lebih baik. The right word saya adalah ada option yang lebih baik daripada if kita ambil gambar yang daripada Google. So okay, so right now kita dah settle topik kedua ni. So kita akan pergi kembali kepada option yang pada topik yang ketiga, iaitu bio. Bio ni adalah benda yang sangat-sangat extremely important bio Biasanya kalau you guys pergi dekat profile picture, if you guys pergi dekat profile account orang yang aktif so you guys akan nampak dekat bahagian bio tu, atas tu dia mesti akan letak pasal diri dia. Dia bukannya pasal interest yang Facebook bagi tu hobi yang Facebook bagi tu tapi dia dah letakkan short intro tentang diri dia dia dah letakkan short intro tentang diri dia. Bukannya macam dia buat ayat yang formal. Ada setengah orang suka, saya tak nafikan ada setengah orang memang suka, dia akan letakkan mempunyai bla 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 semua, seorang yang ni apa semua. So dia memang macam tu. Ada setengah orang pula yang dia suka keep it short and simple.
So itu adalah saya punya pandangan peribadi saya. Adalah sebaiknya keep it short and simple as long as orang faham and then kalau boleh make it interesting and then boleh masukkan emoji so you guys boleh copy daripada WhatsApp and masuk dan sebagainya. So ini adalah sampel yang saya dah pun buat Benda yang contohnya adalah based in Malaysia, pencinta bunga contoh, food review contoh, travel review contoh. So ini dah bagi sebenarnya dekat sini Dekat sini you guys nampak dekat sini. Dekat sini adalah dia boleh soft sell on business. Dia boleh soft sell on business So if contoh macam saya boleh tulis, saya boleh letak tambahan dekat sini ialah sangat-sangat contohnya. Saya boleh letakkan dekat sini adalah ingin menjadi coach marketing nombor 1 di Malaysia contoh so tak apa, tak salah, you guys boleh buat benda tu. So you guys tulis kat situ ingin menjadi coach marketing nombor 1 di Malaysia. So orang dah nampak, so orang dah tahu. You guys tak cerita pun saya sekarang ni membuat bisnes ni apa semua, saya sedang coach online sebagainya, tak ada. You guys just bagi tahu ingin menjadi coach nombor 1 di Malaysia, top coach nombor 1 di Malaysia, ataupun ingin bantu lebih banyak ramai orang di luar sana tentang bisnes. Keep it short lah, maksudnya idea dia dekat situ. So you guys nampak, orang buka profile, you guys nampak, dia nak bantu, ingin bantu, tapi ayat-ayat hati-hati ayat yang berkaitan dengan ingin bantu anda jana 10 angka income 10,000 sebulan atau angka 4,000 sebulan, benda tu dah agak klise So orang dah tahu benda ni mesti berkaitan dengan dropship ke apa benda So kalau boleh elakkan ayat sebegitu. So nak letak emoji pun boleh. So just dalam tutorial kali ni saya akan copy and paste and then so you guys just pergi dekat bahagian add bio Bio ni you guys akan tengok dia keluar kat mana, dia ada 101 101 characters remaining. So you guys boleh letak kat sini, dia akan keluar dekat tengah-tengah ni dekat sini. Kalau dekat mobile dia akan keluar kat tengah-tengah dia. Saya akan buat snapshot sekejap lagi. Okay, right. So dia akan keluar kat sini. So saya akan reload So nampak every time orang masuk ke profile Facebook saya, dia akan nampak, okay, based in NY okay, based in Malaysia. Benda ni penting if you guys memang jenis travel. Sebab dia related dengan sini especially if you guys travel and then you guys stay kat situ. Ada orang dia travel dan dia backpackers kat situ. Contoh dia pergi dekat Scandinavian ataupun dia pergi Europe dia pergi Europe 2-3 bulan tapi orang tak tahu actually sebenarnya kalau orang tengok travelog dia kat mana dia duduk sebenarnya so actually sebenarnya dia based in MY. Maksudnya dia still ada business dekat Malaysia ataupun hometown dia dekat Malaysia whatever. Okay, right. So kejap lagi saya akan screenshot juga bagaimana rupa dia bila dah sampai dekat bila dah keluar dekat you guys punya profile ni Facebook So dia akan jadi macam ni So you guys akan nampak ini adalah profile yang sangat-sangat clean sangat clean, sangat-sangat bantu. If you guys tengok dekat sini dia tak nampak emoji ni mungkin tak support ke apa ke mungkin, tapi bila you guys tengok dekat smartphone Android ataupun iOS version, dia akan keluar dengan colourful emoji. Kalau food review tu dia keluar gambar burger kat sini, travel review gambar gunung, ada gambar pantai, lepas tu pencinta bunga tu bunga raya hibiscus. Alright, so dekat sini you guys boleh lihat ada pelbagai feature lagi. So you guys boleh lihat kat sini macam mana untuk edit details So you guys boleh lihat kat sini workspace semua ni, workplace semua ni. Sebenarnya kalau macam contoh ada setengah orang benda ni tak salah. Benda ni sebenarnya tak salah. Dia tak ada satu standard yang patut buat ke benda ni salah ataupun tak salah Okay, dekat bahagian edit details ni you guys boleh lihat dekat sini ada banyak benda, work, education, current town, city dan sebagainya, hometown semua ni So dia sebenarnya pada pendapat peribadi saya dia tak ada satu strict rules yang mengatakan benda ni tak boleh. Contoh, ada setengah orang dekat luar sana, dia memang suka You guys cakap lah macam dengan dia pun, dia tetap suka. Dia akan letakkan juga founder at bla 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 nama company So dia suka letak benda tu dan dia rasa benda tu boleh memberikan dia satu advantage, satu milestone, satu credibility. Benda tu terpulang pada dia. Cuma kalau tak nak letak pun tak apa, nak letak pun tak apa. Kalau nak letak pun ada kelebihannya dan tak letak pun ada juga kelebihannya. So benda ni terpulang So dekat bahagian sini you guys boleh, kalau you guys rasa okay untuk reveal education, you guys rasa education you guys memang outstanding, you guys boleh reveal kat sini, tak ada masalah current town city ni pun okay juga sebenarnya, hometown benda ni pun ada kena-kena juga. So benda ni semua depends
So you guys boleh je letak website, social links dan sebagainya. So benda ni tak ada apa-apa restricted. Cuma yang pentingnya adalah 3 benda ni, gambar, profile foto, and then dekat bio. So ini adalah benda yang sangat-sangat penting. If you guys pergi balik dekat sini, once semua ni dah complete, barulah you guys sebaiknya fokus kepada content. So content, you guys tahu macam mana nak content sebenarnya macam mana caranya untuk kita leveragekan content yang baik untuk Facebook personal page. So you guys boleh lihat sebenarnya orang suka kepada content yang berbentuk educating people. So sebenarnya gameplay untuk Facebook profile adalah sangat banyak. Antaranya ialah join group-group yang ada kaitan dengan info, ada kaitan dengan viral, ada kaitan dengan terkini semasa maklumat. Group-group ni adalah group yang berbentuk awareness awareness, info, alert, ataupun educating, sharing. So ini adalah group yang tepat untuk you guys join. So sebenarnya kalau you guys, sebab tu ada saya create satu modul, saya create satu tutorial sebenarnya bagaimana caranya untuk kita leveragekan Facebook group. Ada Facebook group yang asas dan ada yang advance. So you guys akan tengok nanti portion, you guys akan tengok nanti pada tutorial 1.6, 1.5 macam tu. So ada bahagian Facebook group asas, Facebook group advance, di mana you guys join dan sebenarnya macam mana you guys create satu Facebook group. So, sebenarnya kedua-duanya ada benda yang sangat strong. Sebab apa? Sebab you guys kena understand one thing, reach dekat Facebook profile dengan reach dekat Facebook group ada reach yang sangat tinggi. So itu, tapi Facebook group pun perlukan juga Facebook profile. So that's why sebenarnya on the first step basis, kita kena betulkan dulu kita punya personal branding di bahagian Facebook profile. So correct guys. So saya rasa kita dah cover sedikit sebanyak pada malam ni. So content seperti biasa, buat content yang educating ataupun content yang santai ataupun content yang mungkin behind the scene. Maksud saya behind the scene yang tak menjual. Jangan pula kita buat konten yang menjual, behind the scene konten yang tak menjual. Contohnya konten yang melibatkan family. Orang sangat suka konten. So benda ni adalah tips dekat you guys. Bila you guys post dekat Facebook, Facebook bagi 30 minit yang pertama saja untuk mereka analyse you guys punya post. If you guys punya post dapat banyak engagement, like, share dengan komen, foto klik ke apa, foto view, video view dan sebagainya. So you guys dapat a lot of engagements dalam masa 30 minit yang pertama, you guys punya Facebook akan jadi most relevant. Dia akan naik dekat feed orang lain, dia akan naik dekat timeline orang lain. So you guys akan dapat reach yang lebih besar. So itu berkenaan dengan content. So itu adalah antara cara yang behind the scene. Dan Facebook juga sebenarnya antara content yang bentuk sedih, berbentuk marah dan berbentuk happy. Facebook sangat favor post-post yang berbentuk happy. So dia ada algoritma yang unik, di mana dia boleh detect happy faces, boleh detect ayat-ayat yang penuh dengan emoji-emoji yang baik. Dan if you guys punya posting banyak dapat emoji love, so Facebook akan detect emoji tu berunsur benda-benda yang baik. So benda-benda yang sangat-sangat baik. So Facebook, you guys punya post akan rank higher. Every time you guys post next, Facebook akan bagi privilege, lebih banyak ruang dekat you guys. Itu yang kita kena catch. Okay, sorry saya bagi tahu belakang, sepatutnya saya bagi tahu di depan. So as long as you guys tengok sampai habis, so should be no problem. So maksudnya ialah Facebook akan berikan you guys satu ruang bila you guys create banyak content yang bagus. Itu yang kita nak. Gameplay dekat group pun sama juga. You guys mungkin akan notice dekat group, bila you guys buka group, ada posting yang dah mungkin dalam 16 hours ago, dia still benda yang pertama you guys nampak on top. Tapi you guys scroll bawah, ada posting yang just 30 minutes ago, 40 minutes ago. Kenapa dia dekat bawah? So algoritma yang sama, algoritma Facebook yang sama. So kat sini ialah kita nak dapatkan benda dulu. Kita nak dapatkan dulu. Bila orang dah mula nampak, seorang dah mula nampak, oh okay, hari ni contoh sharing. Hari ni saya pergi ke, contoh, ambil gambar seketul, gambar dekat sini, gambar yang tunjuk. Contoh, you guys pergi kedai buku, nampak satu buku. So you guys kat sini dah ada satu cawangan baru kedai buku. So itu adalah information. Okay, so you guys pergi, so buka buku tu. Oh okay, ada satu quote sometimes dekat depan tu ada satu quote. Quote yang baik. Biasanya buku hardcover ada macam quote buku.
So ada quote-quote buku dekat cover tu, dekat bahagian belakang, dekat bahagian buka sikit kandungan tu. So you guys snap gambar. So anda parti yang bagus dalam buku ni. So lebih kurang caption simple, some you guys post. Benda ni pun adalah content yang motivation. Ada pun sometimes you guys pergi bawa makanan, so you guys bagi tahu menu ni adalah menu yang bagus. Benda ni kena share. So benda tu adalah content yang memberi educating. Dia bukannya sekadar you menjual 100% dekat bahagian timeline. Even though dekat Facebook page pun kita tak boleh nak buat 100% menjual, apatah lagi dekat Facebook personal profile. So remember so Facebook adalah, saya banyak kali dengar quotes ni daripada mana-mana seminar dekat luar sana, Facebook adalah social media, adalah tempat untuk bersosial so bukannya untuk you guys menjual. So okay, right, so saya tak ada apa-apa guys, so clear so okay guys, so tamat dekat sini untuk bahagian Facebook asal. So remember, personal account perlulah ada profile picture yang bagus, timeline cover yang bagus, dan bio yang bagus, and then content yang sebenarnya kalau you guys buntu apa-apa idea, setiap benda dia boleh jadi sharing. Contoh, you guys pagi-pagi you guys tak make sure you guys tak menjual benda ni lah. You guys pagi you guys makan vitamin C. So guys, jangan lupa take your vitamin C daily. Contoh, 1 biji sehari. So benda tu adalah benda-benda yang bagus. So benda tu adalah benda yang educating orang lain. So orang pun akan spark engagement. Okay, saya makan brand ni, contoh bila you guys ambil gambar, contoh you guys ambil gambar brand X. So orang akan cakap, saya pun ambil brand X ni. So benda ni macam, sebenarnya benda tu adalah benda yang sangat-sangat bagus untuk korang kongsikan. Dia adalah benda untuk korang kongsikan dekat social media. So tanpa masa, kita boleh proceed next kepada, okay guys, clear so profile picture, timeline cover. So guys, remember ada 3 points 3 things dekat dalam bahagian Facebook asas, iaitu profile picture, timeline cover dengan bio, and then barulah content yang strong. Bila content yang strong pun, if you guys punya asas foundation tak bagus, orang tengok pun dia still benda yang kurang bagus. Bila orang share you guys punya content, dia akan keluar you guys punya thumbnail profile picture tu dekat post orang yang share tu. So benda tu pun kurang baiklah pada saya. Dan nama tu make sure, saya tu pun nak kat sini, nama Facebook page mestilah nama sendiri. So okay guys, right, thank you so much. So ini adalah video pertama. So kita akan move on kepada bahagian yang kedua, ialah bagaimana caranya untuk kita create Facebook page.